Ti minsay tatang aldaw ket isuda itoy Matthew isaon ti Apo ket isuda Matthew chapter 14 verse 22 to 33. Basa ko na ditoy. Immediately Jesus made his disciple get into the boat and go before him the other to the other side while he sent the multitudes away. And when he had sent the multitudes away, he went up on the mountain by himself to pray. Now when evening came, he was alone there. But the boat was now in the middle of the sea, tossed by the waves, for the wind was contrary. Now in the fourth watch of the night, Jesus went to them, walking on the sea. And when the disciples saw him walking in the sea, they were troubled, saying, "It is a ghost." And they cried out for fear. But immediately Jesus spoke to them, saying, "Be of good cheer. It is I, do not be afraid." And Peter answered him and said, "Lord, if it's you, command me to come to you on the water." So he said, "Come." And when Peter come down out of the boat, he walked on the water to go to Jesus. But when he saw the wind was boisterous, he was afraid, and beginning to sink, he cried out, saying, "Lord, save me." And immediately Jesus stretched out his hand and caught him and said to him, "Oh, you of little faith, why did you doubt?" And when he got into the boat, the wind ceased. Then those who were in the boat came and worshipped him, saying, "Truly you are the Son of God." So, dahito ket kalpasan nga pinakan ni Jesus Christ, pinakanda nagadadu nga tattao ket idinalpas da habang dismiss ni Jesus Christ dagiti crowd, dagiti tattao nga agawidan ket immuna dagiti adipen nga dagiti disciples nga immuna da nga nagsakay iti bangka ket napanda ijay bangir nga nga ili wenno isyudad ket ada nga idinalpas nga dinismiss ni Jesus Christ dagiti crowd napan nagkararag ijay mount jay bantay ket ada nga dagiti disciple ket ada dayjay nga maitotost iti waves ijay bangkada nga narigat nga makabanti gaputa ada iti dayta nga tiyempo ket ada ti storm wenno ada iti bagyo ijay nga ayan iti lake wenno ayan iti bangbangkaan da ket ada nga it is against them kunana dagiti iti angin ket against them kahit nasaon narigat da nga makaabanti gaputa sabsabaten da iti angin ket iti mga iti parbangon mga alas 4 iti parbangon ket ada ni Jesus Christ nga magmagna ijay baybay magmagna ijay danog nga mapan kanyada ket kunada alalya kunada nga kunan ni Jesus Christ saan kayo magbuteng tasyak daytoy kunana ket kunan ni Peter no sika garud day tapo ibawondak garud nga umayken ka kunana nga magna iti danog kunana ket kunan ni Jesus kanya na nga umay ka kunana so ni Pedro nagna ijay danom garud nga mapan ken ni Kristo kaya lang ti problema nakita naman jay angin wenno jay storm nagay waves iti danom nga mapan kanya na ket nagbuteng ket
idi nagbuteng iso na inmay mo nun nga agrugi mo nun nga malned. Imbis nga agtap-tapaw jay danaw nga magmagna ket agrugi nga malned. Ket kunana idi agrugi nga malned kunana, Jesus, Lord, kunana, Lord, save me. Isalakan dak. Ket dagos nga ni Jesus Christ inawat na ti imana ket ada nga ginuyod na ni Pedro ket naglugan day jay bangka. Ket kunan ni Jesus kanya na nga nagbasitan kit ti pamatimon kunana. Apay nga nagduadua ka kunana. Ket napanday jay bangka ket dagiti adipen na dagiti adalan na ket dinaydayaw da isuna. So iti daytoy ket isu daytoy iti title na daytoy nga adal tayo ket isu daytoy the storm. We know iti bagyo iti biag. Iti bagyo iti biag. Iti bagyo iti biag tayo ket adu iti bagyo iti biag tayo gapu orepay tata daytoy bagyo nga mapaspasaran tayo nga daytoy ket maysa daytoy maysa ket loss of employment no nawanong kati trabaho iti finances nga agis struggle tayo iti finance nyapay dagiti kasapulan tayo ket agkurkurang day relation numaminsan iti relationship tayo iti family tayo ket ada iti problema numaminsan iti panangkita tayo iti bagi tayo ket ma-insecure tayo kadagiti daduma tagibasiton tayo iti bagi tayo numaminsan ket ada dagiti problema iti biag gam iti kitan tayo kumada ito ket initial nga responses tayo nya dagiti initial nga response tayo no umay iti problema no umay iti bagyo no umay iti storm iti biag tayo. So iti makita ko dito nga umuna nga responses tayo ket kwa ti ada dagiti responses tayo ket lumamingsan ket i-blame tayo blame others no kahit nga son pabasulan gapo iti rigat tayo no gapo iti storm ket ada ti pabasulan tayo kunana agbirok tayo ti pabasulan tayo ket numamingsan pabasulan tayo ti bagi tayo lang. Then may kadwa nga natural nga responses iti tao ket isu daytoy find the solution. Agbirok tayo ti solusyon nga diya nga mangsolbar iya problema tayo. Ngem hantayo gayam dagijay nga solution ket imbis nga agbiro imbis nga ni Apo Dios iti biroken tayo isu iti pagkamangan tayo saan ta agbirok tayo ti daduma. So dagitoy ket natural responses iti tao no agkaron da iti problema wenno agkaron da iti storm iti biag ket masapul nga i-overcome tayo dagitoy da nga storm iti life tayo. Masapul nga madan tayo kuma iti muna kita maadam tayo kuma iti peace. Diyan ngay ureno agbagbagyo kasla-kasla ko matatang agbagbagyo ket hantayo ko mga kanayon nga agdandanag. May kantayo kuma iti peace. May kantayo kuma iti talag ken ni Apo Dios. Peace with God. Iti may kadua may talag ken ni Apo Dios. May katlo ket agrejoice tayo ken ni Apo Dios gapo ta isu na ti mabalin nga makasolbar iti problema tayo. So na ti makatulong kada tayo. Ket mabalin nga ag-obey tayo kanya na iti may kapat ag-obey tayo kanya na. Mabalin nga agkanta tayo para ken ni Apo Dios. Tapno ti kasta ket mais day response tayo nga han nga nasaya. Kan maudi ket
birukan tayo ni Apo Dios. Birukan tayo ni Apo Dios. Ni Pedro kat iding makita na jay storm kat nagbuteng nga dagos. Instead nga ikita na kini Apo Dios. Ngam pagsayatan na ta idi amunan nga lumna disuna kat ada nga kinmamang matlang kini Apo Dios. Nga kuna na nga Lord save me. Kuna na. Kanya tayo mabalin nga dadagiti kasla nga lumob-lubog iti kasta tayo nga agserbi kini Apo Dios mabalin nga agrugrugi tayo nga sumyasi mabalin nga gapo iti problema ket agrugi tayo nga agdoubt kini Apo Dios. Ngam ni Pedro uray idi nagdoubt isuna binirok na ni Apo Dios. Ako na Lord save me. Isu kuma iti birukan tayo ni Apo Dios iti birukan tayo nga mangisalakan kada tayo. Mangisalakan kada tayo. Iti verse 25 to 26 kat makita tayo nga ni Jesus ada nga ni Jesus iti makita tayo ijay kunana ijay verse 26 to 25 to 26 kunana ijay nga kunana nga iti panangkita da kini Apo Jesus ket may sa iso na nga ghost may sa nga ghost ket ada nga ni Jesus lang tati makita da hunana nga mamingsan ket jay panangkita tayo nga iti no makitkitan tayo iti problema ket hantayo nga amo gayam nga adamat lang ni Jesus ijay nga rabi ket ada iti storm ket nakita na ni Jesus nga dayjay nga umay kaya lang handa nga nailasin. So seeing Jesus in the storm, even though they did not seek God, Jesus went to them. Ni Jesus ket nakita da yes storm kanya tayo kuma ti makita tayo kuma no dati storm iti biag tayo no dati problema iti biag tayo ket makita tayo kuma ni Jesus ijay problema tayo ket kumamang tayo kanya na. God's always take the initiative to help us. Ni Jesus ket kanayon nga iso na iti mang take iti initiative nga mang kada tayo mang tulong kada tayo kadagiti kunana jay Romans 5:8 kunana but God demonstrate His own love towards us in that while we are still sinners Christ died for us kunana nga ni Apo Dios ket in-demonstrate na iti ayat na kada tayo ket uray idi si babasol tayo uray idi managbasol tayo natay isuna para kada tayo. So mabalin nga isuna matlang birokon tayo isuna iti biag tayo kuna He died for us ijay John 3:16 ket He died for us even when we did not seek Him. Uray hindi hantayo nga biniro ko isuna ket natay gapo kada tayo ket kada tayo kuma ada kuma nga ikita tayo kini Apo Dios iti problema tayo iti solusyon nga instead of finding solutions ket birukan tayo kuma ni Apo Dios. Sometimes ket no ada iti problema tayo ket agbirok tayo nga dagos ti solusyon no ada iti nabirokan tayo nga solusyon ket agistik tayo jay into no agfail ket into no nagfail pabasulan tayo ni Apo Dios ngem saan kuma umuno na kuma nga birokan tayo ni Apo Dios iti biag tayo no kastoy nga pasaan ti kastoy nga pasamak tapno ti kastaket ada nga ada ko mga kanayon nga takunana dito nga kanayon ni Apo Dios nga sisaga na mang tulong kanya tayo. Yung sometimes no maminsan kapoy doubt tayo. Uno gapo ta hante nga mapanunot ni Apo Dios iya problema tayo.
kat agbirok tayo tidado mga solusyon. Ento no kwan agfail. Ngam, niya po Diyos, kanayan nga da kada tayo. Kuna na Hebrews chapter 2 chapter 12 verse 2 kuna na nga, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that has set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down on the right hand of the throne of God. Nga niya po Diyos, kat ada nga masapul ko maisuti pang kita, isuti kitaan tayo kung na looking unto Jesus. Ta isuna iti author, kan isuna iti finisher, iti biyag tayo, iti pamati tayo. Kat kung na nga iti rago, kat inset na kanya tayo, inted na kanya tayo. Kapu iti panaging jorna, ijay cross ti Calvario. Kapu iti panakailansana, ijay cross. Kat uray no na ibabayin isuna. Inidtura na nagijay. Tapno ti kasta, kat adanga makapagbaligit tayo, itibiyag tayo. So, we can recognize Him through our closeness to Him. No ada nga iti relasyon tayo kini Apo Dios. No na deket iti relasyon tayo kini Apo Dios. Nalaklaka tayo nga ma-recognize nga dagayam ni Jesus Christ nga already a problema kat mabalin tayo nga makita isuna nga iso ti pagkamangan tayo. Mangsolbar iti problema tayo. Mangtulong kada tayo nga masolbar iti problema. Amen. Ijay verse 27 kuna nga, take courage, don't be afraid kuna ni Jesus Christ. Nga kuna na, without courage hope is gone. No awan iti courage, no awan iti turod tayo nga masidig kini Apo Dios. No minsan kasapulan iti turod nga masidig kini Apo Dios. Gaputan no minsan, gaputan no guilty tayo, iti basol tayo. Kat instead nga agbabawi tayo, kat agrepent tayo, kat subli tayo kini Apo Dios. Mabain tayo. Kat kasapulan iti turod. Nga oray no guilty tayo, iti basol tayo, nga agrepent. Tapno ti kasta kat ada nga tumurod tayo, may kat iti fear tayo. Iti natural. Kuna na, total lack of fear is not natural to man. Kuna na, courage is doing what is right in spite of being afraid. Kuna na, nga iti courage kat aramidan tayo lata iti umiso despite iti panagbuteng. Ureno, agbutbuteng tayo, ngam aramidan tayo di umiso. We must have the courage to overcome storm of life. Kuna na, nga madante kuma iti pigsa wino iti turod nga mang overcome kadagiti naduma-duma nga bagyo iti biyag tayo. Kuna receive courage or take courage from God and from others. Adang Joshua chapter 1 verse 6 to 7 kat kuna na jay nga kuna na jay nga masapol nga agtik courage tayo, masapol ko mga madante ti courage. Kuna na. Kuna be strong, kuna na jay Joshua chapter 1 verse 6 to 7, be strong and of good courage, for these people you have divided as inheritance the land which I swore to your forefathers to give them. Kuna ni Jesus, kuna ni Apo Dios kini Joshua. Only be strong and be courageous, that you may observe to do according to all the law which Moses, my servant, commanded you. Kuna na, do not turn from it to the right or to the left, that you may prosper whenever you go. Kuna na, ngani, in command na ni Joshua, nga maadan ko iti courage, turod nga mga ramid, iti nasayat, uring numamingsan dagiti Israelite iti kat pasaway na. Kanya tayo madang tayo kumay iti turod nga mga ramid iti pagayatan ni Apo Dios. Kanuawan iti turod tayo kat mabalin nga mabuting tayo kadagiti tattao, dagiti unbeliever nga gagayim tayo kat mabain tayo nga mangipakita nga datayo kat namati tayo. Ngam ni Apo Dios kuna na take courage, kuna na God encourage Joshua to continue to his mission. Kanya tayo at may encourage tayo kuma. Nga
agpatuloy iti panagpamati tayo kini Apo Dios. Panangaramid tayo iti pagayatan ni Apo Dios iti biag tayo. Una na, give up pride, DJ verse 28 to 29. Give up pride and take responsibility. Kuna na, nga i-give up tayo kuma iti pride tayo. Talo maminsan, kababain kuna tayo. Kababain. Mabain tayo kadag iti raddo mga tatao ngam saan tayo magbain kini Apo Dios. So kuna na nga, give up pride, ag humble tayo kuma kini Apo Dios. I-give up tayo iti pride tayo. Kat agtik tayo iti responsibility tayo. Like Peter give up his pride kuna na. Kaslakin ni Pedro nga in give up na iti pride na. Nga kuna na nga he did not just go and walk on the water but said to Jesus command me to come to you. Kuna na nga saan nga kasla nga sinsino nga syakman mo't magnakti danom haan nga kasjay. Nudikat ko na nga, oh Lord, ikuman mo siya, ibaon mo siya nga magnamot iti rabaw iti danom. Magnamot iti rabaw iti danom nga umaykan ka. In give up na ti pride na. Kat isu na lang ti nakaranas nga magna iti rabaw iti danom. Kadagiti amin nga disipulos. Why? Kaputa in give up na iti pride na. At kuna na, Lord, ikumanda kat aramida. So, Peter stand and lift the floating boat. Kuna na, kat handa nga pinanonot no safety ba di aramida na winusaan. Basta ti pamati na, basta ti panunot na kat mapanak ka ni Jesus Christ. Kat iso, nagnay jay danong. Tirigat na jay, idi aday iso na jay middle nga asidigan ka ni Jesus Christ. Kat nakita na iti bagyo. Nakita na iti bagyo kat nagbutang. Kanya tayo no, ikikita tayo iti mata tayo, kadag iti bagyo iti biyag, no, ikikita tayo iti panunot tayo kat kanayon nga aday jay problema. No, iti puso tayo kat kanayon nga aday jay problema. Lumned tayo. Mabalin nga lumned tayo. Ngam uray no aday iti bagyo iti biyag. No, ikita tayo kini Jesus Christ. Kat saan tayo nga lumned. Makapagtuloy tayo nga agserbi. Ngahan nga awan iti uray no aday iti problema iti biyag. Kat mabalin tayo nga makapag-overcome. Kaslaki ni Peter. Ni Peter kat nagtalyaw gamin. Instead nga ni Jesus ti kikita na nagtalyaw kat nakita na iti bagyo. Kat isuray ta nagbalinkit di nga iso ti dandanin na nga malnedan. Ngamiyaman pa tanalagip na lata. Ngayon mawag kini Jesus, kini Jesus Christ. Lord, save me. Manana. Kanya tayo mabalin nga ada iti mabalin nga dati kanya-kanya nga problema tayo iti biyag. Dati kanya-kanya nga storm tayo iti biyag. Ngam dahito iti may bagak. No ada ka nga lumlumnod. Ibagam, Lord, save me. Isalakan da. Kat patsyek nga ni Jesus, kat isalakan na tayo. Agsubli tayo manin kanya na. Hante ko mga agdwadwa. May kat ko madya pa nagdwadwa tayo. Kat ada nga tuloy tayo magserbi kini Apo Dios. Ure pa yung iti nga kasagsagan, iti panagbabagyo nga na ito. Kat adudag iti umay nga problema tayo. Agdanag tayo, kasano tayo nga ag-survive no kanayon nga kastoy. Ngam no ikita tayo kini Apo Dios, tulungan na tayo nga makapagpanunot itinasayat nga kunana nga ag-serbi tayo. Ada nga makapagpanunot tayo itinasayat nga ag-worship tayo kini Apo Dios. Let's worship the Lord. Hante ko mga ag-give up. Nung ikat agtuloy tayo lata. Agtuloy tayo. Nga ada nga
agdayaw kini Apo Dios. So agpatinggak ditoy ket sapay kuma ta nawatan tayo no aday ti problema tayo ti biag. Mok nga no kaduan kanya tayo ket ada iti kanya-kanya nga problema tawra siya ket ada iti problema. Ngem ada nga may kante kuma iti courage, may kante kuma nga iti turod no masidig kanya Apo Dios. Ket kuna tayo daytoy Apo ti problema tulungan dak Apo. Ket patsek nga ni Apo Dios si dadaan nga mangtulong kanya tayo. Thank you Lord. Hallelujah. Kat mapadpadayawan iti nagana. God bless us all.